Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 13 tarík Agost 2024, Mongolbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Arkanor zobinor uottún foóñiccé giyé dé endilla Rohingyar hórkoti uggúa loi ARC loi intarviu. Arkanor Mondu cóoror kissú manúic ókkolóre Mog bagiye ar motteyó basai loiyóre héfazot der hoiyé Mog bagiye. Arkanor Foto cóorot asé dé Rohingya musolman ókkol hána fina loi tokolif Mog bagir usól. Bangladecór furan Praim Ministar Begom Háleda Ziyar elan, gaa cánti tá dóile elekconot issá loibar. Hóboror tofsil. 2024 Agost macot Arkanor zobinor uottún jenosaid zulum hái Bangladecór zobinor uore kissú Rohingya sára loiyé dé, íntun Rohingyar hórkoti uggúa loiyóre ARC torfóttun intarviu goijjé dé, éçe Rohingyar hórkoti íbar torfóttun riport diyé dé, Arkanor zobinor Mondu cóororé Mog bagir torfóttun hótom gorí félaiyé. Ehóno thaimor mazé Arkanot baki asé dé Rohingya ókkoloreyó zoldittú zoldi basai lonnan becá-becí zoruri óiye. Arkanot asé dé Rohingya ókkol din bodin musibotot asé. Arkanot asé dé Mondu cóoror Rohingya ókkol hána fina loiyóreyó becá-becí tokolifot asé en hoiyóre Arkanor zobinor uottún foóñiccé giyé dé kemot Rohingyar hórkoti uggúa loiyóre riport faa giyé dé yó asé. Arkanor zobinor uore ehóno thaimor mazé becá-becí zulum soler. Dec duniyait asé dé Rohingyar ektivist lidar ókkolor torfóttun zoldittú zoldi dec duniyaire aros goríyore Rohingya Arkanor gín basai lonnan becá-becí zoruri óiye en hoiyóre Ogostor 6 tarikor hálotor mazé no loi foóñiccé giyé dé endilla Rohingyar hórkoti ekzone hoiyé dé íbattúno fañszon femili mara giyé dé ennanoreyó bái íbar torfóttun becá-becí perecanir sáte riport diyóre aiccé. Arkan raijjo Mondu cóor ehóno thaimor mazé cóoror díkka nái, ehón becá-becí ocántit foóñsi giyói. Mogor bol ókkol becá-becí Arkanor zobinor uore ói giyói goi. Baki asé dé Rohingya ókkolóre honó zate ijjot no de, aró drum mari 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 féladde en hoiyóre bái íbar torfóttun becá-becí perecanir sáte hoiyóre aiccé dé yó asé. Arkan raijjor mazé Mog bagir torfóttun drum ókkol becá-becí maredde íbat becá-becí Rohingya ókkol mari félaiyé dé, becá-becí Rohingya ókkol gáil óiye dé ennanoreyó elan goríyore aiccé dé ennanor fúañtiyana becá-becí gáil óiya Rohingya ókkol Bangladecór ékule aiyóreyó dabai ocúd gorédde ennanoreyó riport faa giyé. Yián óiye dé Rohingyar riport. Arkanor Mondu cóoror mazé baki asé dé militari gáñthi diyanor uoreyó Mog bagir torfóttun hámla gorí aiyér dé ennanoró decítta 10,000or uore manúic ókkolóre Mog bagir torfóttun basai loi faijjé en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goríyore Raudin Times or mazé lekíyore aiccé dé yó asé. Mondu cóorot asé dé zaga ókkolóttun Mog bagi ehóno thaimor mazé manúic ókkolóre basai loi loiyóre héfazot der en hoiyóreyó elan gorí aiccé dé ennanoró Ogostor 10 tarikor hálotor mazé Mog bagiye hámla goijjé dé íbar mazé 12,000or uore manúic ókkolóre militari hátottún basai loi faijjé dé ennanoré elan goríyore aiccé dé yó asé. Mondu cóorot asé dé Pinoprang, Keinteng, Yenchong, Cuiza, Bomufara, 1 lombor Mahalda, 2 lombor Mahalda, 5 lombor Mahaldar manúic 10,000or uore basai loi faijjé buliyóreyó hoiyé. Endilla Mondu cóorot asé dé Nagaka fañsoreyó Mog bagiye hámla goríyore din bodin gorí zadde ennanoró Arkan raijjor manúic ókkolóre basai loi farer en hoi Mog bagiye elan gorí aiyér dé éçe becá-becí Rohingyare basai loi farer buliyóre yó Mog bagiye elan goríyore aiccé dé yó asé. Arkan raijjor Rohingya ókkolóre din bodin Mog bagiye zulum gorát asé, ar dhákor torfóttun dec duniyaittún basibálla buliyóre, dó háribolla buliyóre militari kaunsilor torfóttun dóri raikké dé endilla manúic ókkolóre basai loir en hoiyóre dec duniyar muúntun statement oddo sóbi ókkol dahái daháiyóre elan goríyóre aiyé diyó asé. Yián óiye dé Irrawaddy Times report. Arkanor Poto cóorot asé dé IDP kemot asé dé Rohingya Musolman ókkolóre ehóno thaimor mazé Mog bagir torfóttun becá beci ocánti ókkol diya dé. Ér bútore Poto cóorot asé dé IDP kemor Rohingya ókkolóre Novembor mac lotiyóre honó racén wegera yó noder. Ehón Mog bagir torfóttun decítta Rohingya ókkolóttun thiañ usól gorí aiyér dé énanoddú tel, soil, gusto, mas aró hána fina ókkolóre yó Mog bagiye magiyóre aiyér dé énanore Poto cóorottún report diyóre aiccé dé énanor fúañti ana. Arkanor Poto cóorot asé dé Rohingya Musolman ókkolóre bout mac foijjonto ói zargói dé UN or torfóttunó modot wegera di nuaiyér, military loiyóre Mog bagi loi hámla gorí aiyér dé énanolla buli honó UN ó góli nofarér. Poto cóoror Rohingya ókkol hána fina loiyóre yó becá beci tokolifot asé. Ehóno thaimor mazé 12 bosóror uore ói giyé dé foijjonto aijjó nizor zagar mazé nizoré wafes ó noder. Arkanor Poto cóoror Rohingya Musolman ókkolóttun ekkán góror fice 35,000or uore thiañ ókkol Mog bagiré diya foredde énanoddú aró tel, soil, endilla gusto, mas ókkol, totor hari yó diya foredde énanore elan goríyóre aiccé dé énanoddú nodedde óile Mog bagiye ocánti diya aibó hoiyén hoiyóre dómki ókkoló diyóre aiyér dé énanolla buliyóre ehóno thaimor mazé Poto cóorot asé dé IDP kemor Rohingya ókkol becá beci perecanir sáte sámna gorí aiyér diyó asé. Arkan raijjo háñttoruwán cóorot asé dé Rohingya ókkol din bodin musibotor mukabela gorí aiyér dé. Ér bútore Mog bagir torfóttun Arkanor decítta Rohingyar uore becá beci ocánti diyóre aiyér dé énanor fúañti ana. Potot asé dé Rohingyalla buli dec duniyar torfóttun báfa sinta gorí zaibolla buliyóre dó racén wegera dibolla buliyóre Rohingyar activist ókkolór torfóttun elan gorí aiyér dé énanoddú Mog bagiye engorí Rohingyar uore ocánti diya aiyér dé óile Potor Rohingya ókkol hoçé zaiyóre tákibo en hoiyóre yó becá beci perecani gorí aiyér dé énanoddú Potor Rohingya ókkol honó hassamo gorí nofaredde óile Mog bagiré keéngorí thiañ fucá dibo, hána fina dibo en hoiyóre yó becá beci perecani goríyóre aiyér diyó asé. Yián óiye dé Poto Rohingya report. Bangladecór BNPr furan zimmadar Begom Háleda Ziya zudi gaa mazé susto bálai tákedde óile 2024or céce Bangladecór zobinor uore elekcon bút goríbo dé íbar mazé híssa loibar asé buliyóre yó BNPr sekretari zimmadar Mirza Fakhrul Islam Alamgiror torfóttun elan goríyóre aiccé diyó asé. Begom Háleda Ziyar biyaram ehóno thaimor mazé becá beci ói ailé yó 3 macór bútore zudi biyaram susto ói aiyédde óile Begom Háleda Ziya BNPr torfóttun elekconor mazé híssa loi zaibo dé énanoddú cántir torof loiyóre Bangladec loiyóre yó India loiyóre cócodorir babote yó báfa sinta gorí zaibo buliyóre yó BNPr torfóttun elan goríyóre aiyér diyó asé. Ar dhagor torfóttun Awami Ligor zimmadar Cek Hasinar fua zena Sajid Wahaj Joy asé, eggúar torfóttunó Awami Lig loiyóre bútor mazé híssa loi zaibar asé en hoiyóre Cek Hasinar fuar torfóttun elan goríyóre aiccé. Yián óiye dé Bangladec report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore dehí dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.